Bapak sing nyak, Pak. Dwi Putra. Ya, nyantel, nyantel. Bapak. Tes. Sing nyak, Pak. Iya, iya. Apa? Hah? Oh. Niki dumun kanggoang di ten niki. Nggih, sedurung ngawitin paurukan, sakadi biasa ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Sesuunan sané malingga malinggih ring pura driki, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Nggih. Sané mangkin kan sampun ngawitin pembinaan palet kaping kalih. Sepatutnyané sané mangkin indik materi sampun kaapalang niki. Nah, niki Ibu saking Wayan Sibang punapi indik materi? Oh, nggih. Prasida rasané yén nénten makta teks mangkin. Nggih. Oh, kénten. Oh, nggih. Nggih, sané mangkin punapi antuk mangda prasida niki memperagakan makta teks napi punapi? Makta teks, nggih. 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 Sedurung jagi praktek niki, atur nguningayang titiang malih pisan, indik pembukaan kan sampun minggu lalu. Sané mangkin indik narasi, narasi nika mamunyi sakadi masatua biasa, nika mangda madep ka arep. Nggih. Yéning wénten dialek atau dialog antar tokoh nika mangda macihna dialog niki, mangda ibu-ibu marep ke samping. Nggih. Umpami kan masatua pun wénten katuturan satua ring telagané ané ening. Wénten kedis putih sané mawasta I Pedanda Baka. Nah, nika mawasta narasi, nggih. Nah, sané mangkin teked ia di telagané, tepukina ada bé liu. Lantas ia mapi-mapisadu sakadi I Pedanda. Raris ia mabaos. Nah, di mabaos nika ibu-ibu mangda nénten marep ka arep, nggih. Mangda marep ke samping kidik. Mangda macihna nika dialog, nggih. Mangda macihna nika dialog tokoh. Nggih. Nah, nika manten ané tambahan titiang ring rahina mangkin, santukan materi durung kapal niki. Nah, nika ngiring apal dumun sareng-sareng sambil memperagakan dumun, nggih. Nah, sedurung memperagakan niki wénten pitakén? Nggih, Ibu. Nah, mangkin niki kan sesareng raga. Oh, nah. Oh, setuju. Oh. Nah, mangkin niki sasaran raga kan istri-istri, ibu-ibu, nyatua sareng anak alit-alit sejatine niki. Nggih, kenapa wénten wimbakara masatua Bali niki, nak sejatine sasaran pemerintah utawi guru wisésa niki mangda alit-alite seneng mirengang satua sakéwanten, ten alit-alite né masatua, istri-istrine utawi ibu-ibu mangda biasa membangkitkan kembali ngénten tradisi masatua jumah-jumah nika, diadakanlah lomba. Niki sasar raga sejatiné boya ja nak lingsir-lingsir, nak alit-alit kénten. Dados nika alit-alit sejatiné, sakéwanten kayang niki nak ané, ya, dalam kenyataannya ané mirengang satua niki undangan kénten. Nah, dadosné yén bahasa satua nika, Ibu, bahasa kepara nggih. Nggih. Karena memang sasaran kita untuk anak-anak. Niki kembali kepada tujuan manten niki. Tujuan kita kan menceritakan kembali tradisi masatua nika majeng ring anak-anak. Yadiastun kayang niki né ring kenyataannya yang menyaksikan sané nonton nika akéh para undangan. Anggap manten niki dumun alit-alit ané mirengang, dadosnyané nika beciknyané nganggén bahasa kepara, bahasa biasa. Kecuali memang satua nika menuntut iraga harus bahasa halus sakadi mabaosang ring pedanda, kénten nggih, pedanda baka, kénten cerita nika patut iraga mabahasa halus nika bentuk dari pembelajaran sor singgih, kénten anggap. Berarti yang di pembuka nika Ibu nganggén bahasa biasa. Nggih. Wénten malih né matakon. Berarti rencana Bu Tiwi punapi pembukaan? Oh, nggih, nggih, nggih. Itu masih énten taler alit-alité napi itu masih cerik-ceriké. Itu masih cerik-ceriké ané ada dini. Nggih, bukan, ya, bukan masalah di bawah. Artinya kembali nika pun pada tujuan kita melestarikan bahasa Bali kepara. Ya, liu nak masatua nika memang anggon bahasa Bali kepara, kénten. Nggih, nika manten. Yén bahasa Bali bahasa halus, ni paling nih, nggih. Bata cara raga ngajin nika. Coba raga ngajin bahasa Bali kan setiap Kamis nika harus mabahasa Bali. Yén nganggo bahasa Bali halus, apa ora, Bu Guru? Sing ngerti raga kénten. Coba nganggo bahasa biasa ya jumah kénten. Wéh, nik jak makejang gitu. Pasti ya ngerti dan tertarik. Nah, nika pada masih tujuannya untuk melestarikan nika. Nah, ané lianan wénten niki. Gung Biang, nawi durung memperagakan. Niki manut tetujon Gung Biang niki. Niki yén madaging piteket, dados ring ungkur né di wusan satua nika telah niki tembangan piteket né. Nggih, yén anggén pamahbah, pembukaan manten artiné Om Swastiastu kénten madaging niki gendingan niki Om Swastiastu di pembukaan dados gendingan. Nggih. Niki rencana Gung Biang ring pembukaan napi? Tapi coba cingak dé anu pun. Niki sira ngatur niki. Lutung nunyak nirok, lutung kalik kakua pacul, lutung kakua nis. Oh, niki dados ring penutup, Bang. Nggih. Sakéwanten niki yén madaging pupuh, pupuh nak agak emat niki, kudang baris niki, delapan baris. Satu né agak singkatnya. Nggih. Waktu tuah 10 menit ngantos 15 menit. Kira-kira yén sidang Gung Biang 8 menit masatua. Niki malih 5 menit bisa nelahan niki. Kan ampun 13 menit nika. Durung malih wénten ring pembukaan, durung malih wénten ring piteket nyén. Telas pun waktu 15 menit. Ampun ngantos telas waktu nak ilang bisa konsentrasi, ilang pun kénten. Nggih. Énten malih. Bu, sira wastan, Bu? Bu Bu Ijah, nggih. Napi jagi ambil satua nika? Oh, I Belog, nggih. Oh, nggih. Dados nika kan ampun madaging masih ya mekat-bekat nika. Nika santukan tema mangkin kan Danu Kerti. Tukad nika dados jelasan bahwa tukad nika ning ten wénten lelu nika. Selipkan nika naséhat-naséhat majeng ring pamiarsa utawi alit-alité ten dadi ngutang luu ka tukadé, ka danuné, kénten. Pang nganutin tema, antukin juri kayang niki menilai, ampun ya satua nika nganutin tema. Tema Danu Kerti nika mangkin nggih. Nggih, nika wénten. Wénten malih tekén Bu Pratnya. Pratnya kan ampun ninggal langsung ke Cengkilung. Engké nak praktek nika. Dalam melestarikan danu nika. Dalam cerita dados. Di awal cerita dados. Nggih. Yén sakadi satua katak kén lelipi gadang tu nak di awal nika. Karena ceritane katak tu kan hidup di tukadé. Nah, kéngkén keadaan tukad nika. Yang cara perdana baka kan di telaga. Nah, di saat raga, nah, di tatkala raga nyambatang telaga, nyambatang tukad. Nah, itu selip nggih tema. Dan nah, sampun ya kénten. Nggih. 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 Pesan moral terkait dengan tingkah laku. Piteket nika dadosnya di belakang. Nggih, nggih. Umpami kan I Belog nika. Nah, kéto nyén alit-alit sareng sami, da nyén nuutang solah I Belog, selegang iraga melajah, apang sing ulu-ulu tekén timpalé mani puanan. Nah, nika pesan moralnya. Yén nganutin tema, kan rika pun ada tema. Kacerita jani I Belog ngaba bébék megat tukadé. Ih, adi bébék kambang. Setondén nyritang I Belog nika, kan wénten tukad. Nah, jani kaceritang teka uling peken, ia nepukin tukad, tukad itu ning. Tusing ada leluu. Yén pidan, yén ngentungang leluu bisa kena denda. Nah, kéto masih yén cara janiné sampun wénten pergub nomor kuda nika, ya. Pergub ané ngatur, ané, napi wastané, tusing ngemang iraga ngentungang leluu plastik ring tukadé. Nggih, kayang niki yén ampun apal nika kan. Bang tiang pergub nika. Nggih. Wénten malih. Yénten ngiring lanturang pang gelis yang bisa sambil praktek, tiang ngidang riki kuangné, riki lebihné, kénten. Yén ampun apal, ampun ngaba teks, coba ampun ngaba teks. Dan satuané kan ampun nika, ampun ring minggu lalu. Oh, maganti malih. Napi ambil ngumbiang? Nggih. Oh, ngéten. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, sira sané dumun napi ambil undian saking mangkin, pang adil. Hah? Oh, bénjang. Nggih, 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 nggih. Soalnya undian masih taler harus disaksikan semua peserta, niki sami pamilet mangda adil kan kita kayak yang technical meeting ya, kita nanti 19 kan yang. Nggih, terus Bu Tiwi. Mendingé énggal indik, Bu, konten Om Tapi kan sebelum Om Swastiastu. Oke, berarti Om Swastiastu mau mitung. Nggih, nggih. Dados. Kan berarti boleh. Nggih. Cening ayu sasanané Sasanané putra sadu. Jeng gerak nggih? Nggih. Boleh. Ulang. Tangan niki ten dadi pasif. Oh, kénten. Nggih. Tangan ten dadi pasif. Belum Nggih, nggih. Mulai nggih. Nggih. Ulang nggih. Nggih. Cening